dak kadikili tapi kain tersampai ate pagaran dak kadisabui dole acara lain koma curito di jalan hari pagi dan urang babi dua taruh kasubarang seriabi cerita masuk to bilang Sultan Palembang kita bilang Siti Mak Rasai sadang deinya melakini bala buah pelang lumik lia sawa jatuh pandare laki turun sekali ke tanah tang api Satu tiba di tanah tapi umanak turun sekali ke baki melayo si kambang mani di kandung si kambang mani uni lapelang nang gadangko sabalun ambo tiba kamari setapak jan kabaranjak sabari usah dilampaui di Coy tu lainnya orang muda tu umanak sudahnya tinggalkan kata sampai rundiang salasai dan bilang melasi Mak Rasai ma'alun melasiti Mak Rasai rupanya waktu itu ngepasang pakaian bapak ju olake sarawa panjang panji olake lah baju guntiang kaliang tateliang salu di kapalo itu bana malanya kini kalau dilihat dari jauh kalau dipandang ketampannya tak berubah dari nanilang tak bertukar dari nalamo serupa bana joayanya kok gadang sama gadangnya kok tinggi sama tingginya nanya pasisi karisabila nanya bawa katu itu iwaye hubungnya masarato di tujuan Tuhan serato yolidi tujuan itu bana waktu itu dan bilang mana jale-jale nyerantang langkah dua langkah cukup ketiga rantang panjang kain cawu panjang sembilan lapuk tajelo di barando dari jauh lambek di jalan jauh basarang tiju dan netong malasi Mak Rasai de untung kadi nala batamu rumah mak gaenya satu batamu rumah mak gaeknya kok dan bilang sama so itu rupanya Siti Mak Rasai tampaklah gaek dari jauh tanya batanya sakutiko apa nantanya si Mak Rasai o gaek nan sadang tangalaman o sadang manabe nabe o sadang malape lape arak sadang mananti hari patang
Bari luri ambo batanyo, bari bana badan barundiang di maruma mande melasutan Palembang itu buahnya nambo tanyo lai di siko rumah dia. Dan etong bana jale-jale menjawab sinan mak gaeknya. Namande Sultan Palembang onak kandung nan datang kini Sultan di makok nanti bo Sultan di makok nan datang bari luri gaek batanya. Tumpak di Sultan Palembang itu anak gaek bana iyo anak duya akhirat situ indak baradi. Itu bana katonya kini anak seorang tongga babeliang kato sampai sama so itu o gae dangakan bana ko iyo gae ambo lai gae mendapet kabar basuaya sudah mati itu bana katonya si upiek tu menjawab sinan mak gae onde nak kandung Sultan baru datang. Pasabui basutan yu bakato siti mak rasa gaek jangan basutan yu cucu gaek bukan laki-laki cuma pakaian laki-laki nyebuka salut di kapalo tak buka salut di kapalo tak gerai rambut nan panjang onde nak kandung sayang gaek anak di Sultan Palembang. Nanti tinggal di taluk kualo aye hitam lai juo bapak dulu menyabui onde nak kandung gadis sayang gaek sadang pabi lola nak kandung lah bapak tu mati o gadis. Kini ciko mula di mak gaek nanusa came bana tumpak dia konta nambo. Memanglah mati bapak ambo tapi mati tak boleh dikuburkan telata ate tulang bunga berkubur dalam bilik dan alam. Mendengar kata cerai itu kini ceko meladi nak kandung kok lai itu kecik anak lai kabatamu juo jo bapa. Tapi nak tak sanang hati mak gaek badaso putih candai alui anak di putih candai ani anak bo mati tak nyokaban. Dan bilang lah mandek kanon tadi ndak Leo naik ke rumah ndak tabari kabar ke bapak Sultan balari gaek masa itu sapu di tangan kalau bau namun gaek balari juo lah tinggal siti mak rasa kama gaek kabalari si mak rasa tetap menuruti cuy itu bana melanya kini dek capek gaek tu jalan dek kancang gaek balari tiba dah ulu di rumah tuan. Tiba dah ulu di rumah tu itu bana sama so itu indak guna dirantang lama dan bilang sinan mak gaeknya lah berang gaek satu tiba onde nak kandung candai alui badaso bana kau kini anak bo mati tak babilang indak ada kabar ke kami tu bana katanya kini. Pengajar siapik nang kau terima pengajar di mana bapak napik kata sampai menjawab candai alui
Honde kanduang dangaken bana ambonan usa mande berangi usa tajadi caro itu tumpak di badan mande diri ambo. Kiro-kiro mande jam 3 para siang liau nang kanai ante sekilen mamaki mengarung panjang tiok bulu darah mamaci ambo seorang kini nan tahu liau kamati bau manan iko mana deke ambo. Apa mana tuan kanduang kok nyampang sampai ya janula mati tak boleh dikuburkan kok siang boleh ambo menangi kok balam dan ape galak mae. Usah dibari tahu karena lain itu bana umanat liau dah ulunya. Cubalah fikir di mana kandung biduk pacari nang tersadai galomat air dalam jubung. Aja lula bilang sampai umanat tinggal malah diambo di kandung. Citu bana katanya kini. Indah ado kabak mande nanusa berang pulo mande nanusa berang ke ambo itu umat anak di suami mande. Indah lama sesudah itu kita tinggalkan mande tu kini 100 je cande alui nalati Siti Mak Rasai anak kandung Sultan Palembang membauli dinan tujuan 100 ayo hubung nyawa dan bilang Sultan tu kini Sultannya calik lah dia anaknya galak saja Siti Mak Rasai tiba dia anjuang apa ranginan sinan bakatolah naga ditu. Kini cuy kola di mande 100 gae ambo kini diturunkan malah mande dahulu turunlah gae jonde kandung. Biar tiba malah ambo disiko tak boleh mande dulu maladani nantinya bisa diladani cuy itu kata Siti Mak Rasai. Kita batenggang mande dinarai cuy itu bana malah kini menjawab malah candi alui kok cuy itu nang kecek Sultan kami menurut janda kandung makato mande Sultan Palembang onak kandung putih candi alui. Usah Sultan kapayako ikon anak-anak konten Sultan Palembang inyo bukan laki-laki pajako anak perempuan. Banamo Siti Mak Rasai takalo dulu Sultan kabarangke kok lai anak laki-lakinya sunamokan malah si Buyong Malang kok lai anak perempuannya sunamokan si Mak Rasai. Kini anaknya perempuan nambah namo Siti Mak Rasai urang karamat koma barangkali kini cuy ko dinak kandung kok turun kecek nagadi kami sadio turun jangan kami sadio turun yanjang lah turun malah mande kandung 100 malah josi upiak cande alui lah tinggal malah Siti Mak Rasai dan bilang inyo si Mak Rasai inyo ambil lidi 7 alai 100 air hubung nyawanya calik bapak sedang tidur mati dia memang gak elok. Memang gak rancak mati liau matinya roman rangka galak cuy itu bana malahnya kini lah cuy itu lama maik di bubungan terletak di anjung tinggi indah ado babaun rangi jangan kabusuk rangi bang alun kadang bilang malah si Mak Rasai lanyo ambil air hubung nyawa 100 di 7 alai lanyo titikkan air hubung nyawa setitik barunya titikkan
Nyelaci mula joli di tadi kita bilangkan mula kini cukup lah 7 kali titik lah 7 lidi melaci mengari batang tubuhnya bakato bang apa lah dia kandung la sadang lati dua tuane Pun kato ayah konten serupa orang jago lalu onde nak kandung simak rasa sedang pangapen gaditi ibu sadang di lo si upiak datang cuy tu tanya di bapaknya galak sekali si mak rasa ila jale ambo babaju laki-laki mengakuk jale dia ya perempuan onde nak kandung siti mak rasa ikan itu labiknya ayah orang dahulu tekile ikan dalam air mo takut jantan batinonya bakotat ayana mala bakotat ala talua di talua bakotat dalam sangkanya mutako ayam balang tak balangnya jale cuci je kumuenyo tantu karamat indak karamatnya le jale dek kau na ulunya ambo tasabui rang karamat ambo tasabui rang ulia tapi nak kita do nak na ulia nini kandung ayana Orang ulia nenek kandung kita itu bana katanya kini nama uni pulau Banwara banamo tuanku Raja Mambang pabilo ayah ditampu bayo tetap tiba nenek kandung ayah tapi nang kini sekali ko rupanya bak kato dahulunya indak salah melalio membanakan tak boleh sifat takabur orang takabur uduala basabu ayah nak kana yang tersikilan ayah takabur dahulunya ayah bilangkan bake inyo basonyo ante 7 cincin pemakan pisang kagunonya Sabo ayah mengkota kabur sadang di kapal baju banyak cujen peluru tibu letak mati badan diri ayah kunung dirantai lah ogadi la tuje la cincin nopi sedang cerita anak juayanya lah tampak balam 3 gayo maure mayang tepi pintu salam ta'azin kabar kita tu alia jalan tentang itu tu bilang balik amadu ni sadang dibuyung mula amat dunia berkata jua kagaik rang paladang atenggang legaik kadayo kita berkata sinen gaik rang paladang kini cuiko diang buyung ko indak buyung picayo baso lah mati Sultan Palembang
Itu lape nak gajah dari siku, to lape gajah nesati, to suancukan negarinya, co itu bana kecik gaek tuai. Itu bana katonyo gae mandanga kato caro itu lasana ngati siamat dunia lai jo bela kata japui lai jo malu kata tuntui batanyo ambo kabake gae lai mati suten di gajaku itu bala nanambo tanyo ko itu nak nanang tanyo ko suten Palembang kang bilang orang karaman idu-idu itu bana kato gae ko inyo di gajah tak kamati tapi menurut takok gae suten Palembang utang lah babai lah mati di rantai 7 cincin itu bana katonya kini tabi bulan nak bintang mencayo kalian bermain bunga api ko indak si buyung nampi cayo kita cuba malapi gajah sati itu bana katonya kini to bilang siamat dunia mencari gajah nampai nyelapi di gae gajah banyak omano di gajah sati perintahkan malah kalian banyak katokan baki busana ang suruh barangkit limo-limo gajah tu banyak 21 itu bana malah kini pemaga ladang pak gaib tu itu bana sakutiko Labarangke gajah limu ikut dan etong sama soe itu lambek di lamu la gajah jalan basuo bukit la kanyo daki basuo lura la nyo turuni lambek di lamu la gajah jalan jauh basarang ampie juo tando ampie tibo lakini maalun gajah na limo tadi la dek lambek lamo di jalan la cukui hari 2 malam barunya tibo di kampung tu la tampak mala nagari rami maalun nagari sadarami masuk di sini gajah sati o 100 gajah na limo tu kan 5 gajah nampai masuk ke daerah Sultan Palembang masuk hari siang hari masuknya hari siang hari satu tiba mela dalam nagari maalun waktu itu orang di kampung laba bondong rupanya mela si upik Siti Mak Rasai nan dua juaya kontennya mencari orang babondong-bondong berkata Siti Mak Rasai o ayah dangakan mana lai taraso de ayah kini basonya musuh na latibo nak kandung malah Siti Mak Rasai dangakan bana kini-kini jak tadi rasola datang jak tadi garak la tibo la tahu baso ado lawan la datang musuh dari jauh kini cuy ko malah de ayah biar jale musuh tu datang biar jale musuh ko tibo ayah tak dapat kini naik parang iko resiko ambo pulo Cuy tu bana malanya kini dan etong sama soy itu maalun malah nak kandung tadi nambah namo Siti Mak Rasai dek panek batangka jo bagigi batangka jo ayah konteninyo rupanya Siti Mak Rasai turun sekali dari Anjung satunya turun dari Anjung dek gajah lah tampak nyotibo dek inyo Siti Mak Rasai nyotajun dari hati rumah letibo di tengah laman tagak berdiri tengah jalan rupanya malah Mak Rasai pai nyo malompe ayah kailaman nak kandung Siti Mak Rasai iko ma cincin nak nang karamat cincin nenek nangku
Peragi nenek kandung ayah lakekan cincin di jari. Ko iyo supiek kanak parang yo nyolakekan cincin di jari. Bak cincin pulang kanan punya cojangguik pulang karagu. Sesuai bana mula di jarinya. Kini keramat nak cinciniko. Kok datang lawan di muko. Biar seorang dia pun banyak. Biar beribu dia hadapi. Kilekkan cincin di jari. Oleh batolong pada Allah. Mati lawan yang dihadapi. Kata sampai sama so itu. Nyokilekkan cincin waktu itu. Barang nanado binatang dihadapan. Biabi mati seluruhnya. Indak lama sesudah itu. Lah datang gajah nalimo. Nyecubokan karamat cincinnya. Nyatokan sabalu nyatonya. Adokan sabalu nado. Tabuak maripat jakikan. Lanyato pandang hakikat, labe pandang syariat. Lanyato bana gajah kalimu, karamat cincin ngecubokan. Lanyokipekan setangan nasu, serato cincin di jarinya. Labagolek gajah nalimu tu, latagak kaki gajah kalimunya. Lamati gajah nalimu, sehari gajah nak pulang. Lacukui hari kutikonya, gaek paladang kita bilang bakato ke amat dunia. Kini cuy ko malah dia amat dunia. Kini lah mati ko gajah nalimu. Kita lape bana limu lai. Kita bilangkan capek sajo. Tiok nanti bo mati jo. Ampek kali malah malape gajah. 20 gajah na mati. Lah busuk kampung setumpak tu. Tinggal gajah na sati bana. Jo gaek bana sama pai. 100 jo amat dunia. Onak kandung si amat dunia. Mula to calik ke kampung tu. Ambo kurang yakin mana. Baso Sultan Palembang kini nanado. Ambo yakin lawan lain pulo. Itu mana katanya kini. Buyong abai dia ombak ketik. Sampai di sinan balintangkan. Di lamun melariak nang kambang. Tatungkuik jualan nak kandung. Laka sudahnya dayung iri. Itu bana malanya kini barangke gawe rampaladang 100 jesi amat dunia. Ala latibo mana maso itunya calik bana jale-jale la tampak mala gajana mati hati gae bertambai. Alala sanang yang amat dunia di siku bangkai tajelo itu bana kato gae jual ladang kamu pagalain dan kambo pagalai itu bana katanya kini dan bilang sama so itu tumpak kepada melasi amat dunia. Caliklah digaek dari jauh indak ko itu Sultan Palembang. Cecalik digaek nyato-nyato lalu layukkan digaek pandangan jauh letukikkan pandangan nampi. Ala jale pandang dari jauh lah ampir pandangan kini lah tampak orang tagak pakaian memang pakaian Sultan Palembang rupanya waktu itu tumpak dainya simak rasai
Lejale gae baso datang-datangnya juga jasati 100 siamat dunia dan bilang Siti mak rasai banyak buka salut nang gadang satu tangga salut di kapalo tageri rambut nang panjangnya satu tageri rambut nang panjang lah tampak sekali melakini jale sekali meladi gae onak kandung sultan amat dunia cucalik diang jale-jale cu pandang dibuyung nyato-nyato le-jale basu indak sultan Palembang iko barangkali anaknya koma sultan Palembang iko parampuan lawan kita o buyong gajana sati paila sakubur kalian seluruhnya nak sanang banati ambo indak katalog domak dunia kita lawan orang karamat koma sajatanya itu bana katanya kini gajah painya calik matinya letagak kaki ke ampeknya lalarian nabi yo Josiamat la dunia ala jauh lari gae berdua Josiamat dunia lah kesana tiang amat dunia lah tanda gajah seluruhnya ambo indak leka baladang lai jual ladang kamu paga biasanya paga ladang ambo iyo juga jangan 21 na juga jangan 21 binatarimbo takwi kagajatu asa tabaun jajak gajah binatang indak kamandatang biar babi biar harimau ba itu bana melanya kini itulah kahatolah nak kandung bagai tadi kita bilang gaik tu kini dua jabu yang amat dunia lala biari masa itu ma'alun waktu itu basuh bukit lanyo daki basuh laluranya turuni dan bilang gaik tu kini tumpak kepada jo amat dunia tak tentu arah tujuan ni indak jali arah tujuannya itu bana melanya kini lelari gaik Josiamat dunia kita bilang Siti mak rasai di kita bilang malah Siti mak rasai lah mati gajah banyak lah mati lawannya hadapinya naik ke anjuang paranginan satu tiba di anjuang paranginan dan bilang Siti mak rasai lah duduknya di kursi sampai kentangan di atas meja sadang duduk basah hati gaib di pelang jonan takana
Kato sinan simak rase o bapak serato melanyo kini jomande kanduang ambo nandi siku iku ambo malampem pasen kotak lopasan bo sampaikan kok mukie pasan nanta sampaikan ambo kamande kawadoso obia diadak pen mande kandung siku mande ambo bapasan beke bapak danga diaya sabananya salamu bamban badare lap kapuri papan di tapija papan di lendo aye adang salamu badan bacari takuri badan di tadaga tio ari manangi sama seorang bapak senangi lauk rantiku dia tue jauh ujung pandan menangi mande tapi pintu mencari ambo dulu kabajalan dek liau mangko gule sinangi terletak di dalam pinggan mangko liau malapi kamanangi came muka sui indah disampaikan itu mana katanya kini wak dem bilang sama so itu tumpak kainyo simak rase ranga diayakan duang ambo kini nanambo malah wakatu barangke itu umanat nambo bao barangke jepelang umik lia kami barampe sama pai balimu je tukang masak kawan ambo sekambang mani inyo diam di dalam pelang tumado nanyo jagonyo tak boleh barasak di ambo setapak ju setapak tak boleh nyo lampaui sabari tak boleh nyo lalui itu bana katanya kini itu umanan ambo nanjo inyo sampai kini balun binyato tando umanat lai kanyo pegang ambo wakatu keluar dari muaro sadang lama pelang balai angin turutan bolayekan ado sajo pelang tak barasa bosangko karang nantaranca bosangko gabuo nantabao coy tu bana katonya kini bosangko pulau nantatampu indak tak kiro kasih angin indak tabado kasih badai namun pelang barasa indak dek berang hati badan ambo merah mata ambo bentuk sago letabi garisi garaman ambo ambo tajun ke dalam lawi satu botajun masuk lawi bercalik mula nama megang pelang rupanya ada orang tua basanda katiang kapal sakit malah joli bayan nan makikkan malah di punggungnya nama rakitkan katiang kapal indak bakabik dojona lain indak bakabik dengan tali sakit tu saja nama rakit itu anak katanya kini la tumbuh tiram malah di punggungnya coy itu kau nyolai itu ranggai nambo bau jangwitnya sudah panjangnya la tua bana bo pandangi katonyo memang kareju Mandanga kato caro itu menjawab sinan Sultan Palembang onde nak kanduang Siti Mak Rase kotak diularang tua tu indak tajadilah nak kanduang oh kanagari nagadi yogadi itu nama Ogadi kandung ayah
Itu nanaya mandeka upik nandi siko nambah namo sutara jo bujang mamak konten di badan ambo kamanakan tuangku rajo mambang sabale tahun pietara angin lawara lamonyo sampai kini lah 7 tahun tara ayo gadi indak jo mati liu sampai kini kelai jale tu dinangadi biala lamu dalam lawi kota aja bapantang mati indak narajen do di bangkenyo indak nantalo do di tubuhnya iu banyak indak mencari itu bana kata ayahnya kini cuy kole di candi alui gorekan piak kanak nagari bari kaba kau orang kampung baso bapak adik ala pulang nambah namo sutara jo bujang tolong gugu tabu larangan impunkan orang ilmu dia nak datang rayan di nagari yo dia kandung mandanga kato mula dari suami ala tarwinyo katanga rumahnya turun dari anjong tinggi masih takkan dikasolama mangasan nyari nan sapulu ala tibo di ruang tangalanyo imbo salamat bujang odik kandung salamat bujang kini coyku sawananya tolong gua dia tabu larangan boleh datang urang ilia jemudik satu sampai kato baliau naninyo selamat bujang urang jaori bijaksana tahu dia yang dengan gendang tahu dikie kato sampai tahu diduri kaman cucu tahu diunak kaman nyangkui tahu ditenggi randa urang dan bilang selamat bujang nyo ambil cuma perak nyo tarui kagulang-gulang tabu nyo lambui tabu larangan adik kandung lanyo gua tabu larangan sawit manyawit tabu namanya lamanin kata buedi lamanin kata buedi mudi lunak lambut tabu sampitu kata buedi jumaat panyudai urang banyak babondong-bondong dari ilie babondong mudik babondong ilie dari bukit datang menurun dari lurah datang mandaki urang sawah baluluak-luluak urang buki barang-arang urang pasar babaju rancak orang pasir bakasih-kasih ba itu bana urang nambi datang coy itu bana urang nanti bosa banyak itu urang nan datang kok nambi suku bi mangubi kok naranda lonjak-lonjak kinan tinggi ruku-ruku iba itu bana banyak umat mandanga tabu babuni urang di makona datang ba itu kecik rang nambanya coy itu banyak manusia nampata datang batungke na lumpuh datang ba ensui na lumpuh tibo da ulu na indak tabado banyak udang indak tamuek di kuali malimpat hari masuk banda indak tabado banyak urang indak tamuek di nagari malimpat nanye kateru oh maot tuene
Kita bilang bana jale-jale tumpak de inyo manti nan dimudiek bakato melainyo tentang narami. Kabake manti nan dilia kini coiko kamanti nan dilia samba kapulang bake manti. La bulek kato mala kami disiko kok bulek digolongkan tipi nak bulek dilayangkan sadang ciang ala nambak basi seciok kami nang ayam asa susun sapantun siria sakabek sabantuk kayu lah sayo kami dari siko menyampaikan kato bakek manti ala kok bulek mau sampai ikan. Kato manti nan diliek ko itu kecek manti nan dimudiek sabalun kato kambo jawab sabalun gayung kambo sambui. Kato nambak lu nambo jawab kini cuy ko malah di manti nan dimudiek luak lambang daripada itu sayo kami mangko dijawab cuy itu bana kato inyo kami cari kato lebih dulu di kami cari kato lebih dahulu mencari bulek sagolong mencari tipi sama salayang citu katonya kini bulek air dimpung bulu bulek kato jomu pakat kami cari kato supakan lanya cari kato samu pakat la dapet kato nan sayo la dapet rundiangan samu pakat kini ceko dimanti nan dimudik sampaikanlah kato nan dimanti sayo kami mandangakan kato sampai manti nan dimudik baru bakato kini ceko kamanti malah nan dilihat kami la came malah dikanyi tagamang kami dikajatu mandanga tabu babuni. Nanambo tanyo bakek manti nan dilihat prosabo tabu babuni ado kok rando dapet malu ado kok pari nan tarampa ado sandi di longke urang ado tapi yang tak babaso itu buahnya kami tak hanya manti. Itu buahnya kami tanya menjawab malah manti nan dilihat kok itu kata disampaikanlah sayo kami menjawab walaupun ambo menjawab sendirian lah sawujud kami nambah sama citu kata manti nan dilihat walaupun seorang menjawab kata hubungan tali rahim kami nama sama sayo kami menjawabnya kini ceko di manti nan dimudik nang kata manti kami jawab nang gayung indak kata sambui kata kok lai kata jawab tumpak di tabu nambah bunyi bukan ado kata manti tadi indak ado rando dapet malu tak ado pari nan tarampa tak ado sandi di longke urang tak ado tapian tak babaso cuma nan ado dari kami baso nalamu nalatibu namati nambah balik eduk sultan banamu rajo bujang mamak di sutaran Palembang nanilang salamu iko kini latibu di nagari manti. Inilah tibonya di nagari itu bana kami imbukan supaya dapat kita sayo dapat rundiangan samu pakat na liau lalamu hilang rupanya liau tara air salamu iko tara dalam lawi la tumbuh sakit jolimbayan itu bana katanya kini carilah kapak jo baliwang panara sakit di punggungnya panara tiram di badannya itu bana katanya kini
Cuy tulah mudai tara aye kota aja bapantang mati mandang atas sabui rajo bujang laba balik nan tua bagadang hati datang mengsanang hatinya datang dole sanang hati pari lapa tara sokanya awak tak kuat sekali nang coy itu sama soy itu nandek santiang nyoto kini nandek bilang anak-anak gari lah mencari kapaknya kini lah mencari balik gadang nampak naralio tu kini dia bilang waktu itu Sultan Palembang nanda bilang nabanamu Sultan Palembang nabagala sutarajo mudo duo anak lakon taninya nabanamu Siti Marasi Cuitu bana mulanya kini de untung kadiena lah dan bilang kanari dan bilang sama itu batumpak di Sultan Rampalembang alanya langsung kata pien samujo anak kontaninyo sarato putih candealui cukui je putih candeani mande di putih candealui Padusi sutara jo bujang salamu itu dibacari takabana lamu pulang hendak tabado lanak kandung ola sanang laati na Netong di sinan mula namande kandung candi alui onde nak kandung putih candi alui lalamu mande tak basuh iyo joka jo mande melakini mande nanindak kawatamu jo ayah salamu ikona labarat tahun lamu tak basuh kini cuy itu bunyi kabanyo la tumbuh sakit jo limbayan di bawah kapak jo bali uang menarak sakit jo limbayan no gadi kini ciko meladi nak kandung selama pandan tak karimbo segala buat di dalam padi selama mande jo ayat tak basuh amak labur dana pandangi ona kandung menjawab di sinan Sultan Palembang dangakan bana melakini kini danga di mandi sabananya dangakan pulau dek mintu mengalo itu nambah raguan sadang dirantau lambo japuik sadang beparang lambo cubo menjapuik kenaya candi alui tibo di siko mintu came pulau tatap mintu di sanang biala ambo babi cangaro de mintu itu bana
malah katanya kini indak guna le dirantang lamu dan bilang di sinan jale-jale. Kini cuiko di sultan nak sabana nyobanan bana kaun cuang katon bana kama sultan. Kok nyampang na eta jadi cara itu dek lalamu joinyo ndak basu dek mintuo tiok malam gilo manangi dek mande tiok siang nak gilo pamanu mintuo lawat tambagai kok mamaang mencari jalan lain tenggang nagari nak kawin asola nak kandung tenggang nagari nak kami naso tenggang 100 jauh beknya dan bilang di sinan waktu itu dan bilangkan jale-jale tumpak kepada malah sultan tadi alasanang hatinya kini nambah jalan anak nagari membawa kapak jawab liwang nak kapati anak nama tinggal. Cuy tu bana mulanya kini lah tiba mula ditapian dijapui langsung KTP lang 100 setimak rasa cukui jo ayah konteninya 100 jo inyo candea lui cukui jo putih candea ninya cali ayah kandung di candea lui 100 jo sultan memandang mama. Lanyo lapekan kabeknya di tiang pelang Leo bawa turun masuk air Latibo anak nagari barunya tara sakit jadi main balakak tibo di punggung coy itu malayo punggung kane basi coy itu kapaknya bari makan indak tabado bali wong makan jangan karingi lewat ke tidak jangan kaluko gurih tidak jangan kacabe bar yang tidak ledek kandung cuy tu bana mulainya kini dan bilang di sinan mama tadi lah salah si badan dia beken nalaelo badan babalik na pakaian mama tasadi pakaian akak tendoluju laki Sarawak panyampanyi laki lah salut kotor gadang 100 lekain masuk itu Nyesandang kain bugi lamu terpasang lah baju model lamu baik itu bana masuk itu angkat terajo nanyo pakai lupa sisi karisa bila lupa cengkang padang salai bajalan bayar yang iriang-iriangkan jurang banyak cukui bunian mayiriangkan ado salung, ado sarune, ado kucapi, adang-adang urang mair yang bersama-sama anak nagari sepanjang jalan. Apa kata anak nagari mair yang kan sutarajo bujang urarantau balik pulang dekan wengi. Cuy tule kato nyolai tumpak di badan anyo kini dan bilang sultan Palembang tadi 100 je Siti Mak Rasai alat tibo di Ustana Rajo nyo naik langsung kate Anjung Sinarun diangan elok
Sinan barundiang maso itu arundiangan nanya buek dibilang-bilang kenari. Ko ari melasari tula cukwi 2 hari 2 malam setimak rasai nadi sinan bakato bake ayahnya. Oya kandung rangakan bana kini cuy tu pasan mande ba kini dia ya kapulang yuko badan surang atau kok lai bakawan ni. Cuy itu bana malanya kini tumpak ke badan dirinya kini dan etong sinan melasutan Palembang nak kandung setimak rasai. Kok kini kababalik rang nangadi pulang dahulu mula nangadi kudian ayah menuruti bawa kabar kamandeka. Anduang na cuy tu lebana katoinyo kini cuy ko mula diaya ko itu parentaya kambo turui. Kini cuy ko dia kandung kini nanambo kabarangke nanado mula pusako nang kambo bao ko cincin dak katinggalai cuy tu bana katonya kini. Pancabui tare tarandam iyo pambongka mala batang tabanam cuy tu bana katonya kini ko ilang ayah nantinya ilang ko ambo ka mencari tabanam ambo ka menyilam. Cuy tu bana katonya kini cincinnya bao dinangadi ba itu bana malanya kini Sultan Palembang tinggal kini umanat sajonya kirimkan nak kandung siti marasi elo-elo gadi balai letantu pie orang balai lawik sati rantau batua inge-inge jadi jaramudi salatan angin koknya kancang itu mana katonya kini jana bay diombak ketik jancame di alun gadang itu mana katonya kini selatan angin menyaksikan barambui la barat jo salatan angin salasai barat ju ilang gunung timbu daratan obadan batambah sanse ju itu katonya kini kato sampai runjang salasai masalah mana jo ayahnya. Basalam la anak jo ayahnya pulau talam pulau tarika ketiga pulau bantu taji jawek salam maya katingga o anak barang hake